Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu laseMzantsi Afrika. Sizawuza ke lapha ke ngendaba kaKhanyisa Mayo kunye noDupreez. Ekuvakala into yokubana ke noDupreez luyabalwa kubadlali angathi ke iKaizer Chiefs icinga ukuba khulula apha ke ekupheleni kwesizini. Awukhumbulayo into yokubana ke sike sayithetha ke le ndaba phaa izolo, kodwa besibala uNkosi Ndiphile Ngcobo, sabala phaa uKhanyisa Mayo. Liyavela ke igama lakhe noDupreez. Bazibeka ke zizathu zokubana ke why igama likaDupreez livela kubadlali iKaizer Chiefs ke engathi ke icinga ukuba khulula phaa kwisizini ezayo. One, uDupreez okwasuka kwelaa qela lakhe kwiStellenbosch, umfana omdala, wafika kwiqela leKaizer Chiefs, izinto zakhe zange ziphinde zihambe kakuhle. Na ukhumbula into yokubana uDupreez ngomnye kwabadlali abaphosa kakhulu amanqaku kwiqela leKaizer Chiefs, bade baphose nangendlela apho kungathandeki khona. Umzekelo, uDupreez zininzi iimetshi ezidlaleyo kwiqela leKaizer Chiefs apho bekumele uba uziveze khona into yokubana ndinguDupreez. Akho chance angayinikwanga liqela leKaizer Chiefs uDupreez. Masiyibeke icace le nto baphulaphule. Umsebenzi westriker kukufaka igowuli emnatheni. Xa istriker siphosa le nto kumele ngumsebenzi waso, kumele kuthiweni baphulaphule. Kowuze kube nini kunyanyezelwa iplayer ephosa amathuba angu-8 emetshini, then iteam end up iluza. Kowuze kube nini? Ewe, unayo laa pressure yakhe uDupreez, unako kokubaleka kwakhe kokuxhesha ii-defenders, umbuzo umile. Kowuze kube nini xa efumene amathuba waphose emveni koko iKaizer Chiefs iluze imetshi bekumele uba ke ayiluzanga, kuze kuthiwe xa kujonga le metshi kuthiwe iKaizer Chiefs ibine amathuba phaa ko-9, kodwa iKaizer Chiefs ayikwazanga ukuwina, iluzile. Akanokhalela Kaizer Chiefs uAshley Dupreez. Ithuba iKaizer Chiefs ulinikiwe loneleyo lokubana makazibonakalise. Futhi iKaizer Chiefs imnikeza ithuba sekuthiwa ufeyilile ngezolo, izama ukuthi korekisha le mistake yakho ubuyenze izolo, yikorekthe namhlanje. Awuhlulakala uDupreez kukwenza loo nto, asaphinde enze worse, aphose amanqaku amathathu kwakule metshi aphinde wafakwa kuyo. Zizinto ke ezo ke baphulaphula funeka sizithethile ngexesha lokubana ke zithethwe enze into yokubana azathi umntu noba uyambona uDupreez ekhululwe yiKaizer Chiefs, angathi iKaizer Chiefs uDupreez zange emnike chance, zange emcingela. uDupreez ucingelwa kakhulu yiKaizer Chiefs. Akho player icingelwa kakhulu yiKaizer Chiefs kwegqitha uDupreez. Sendiyayisola neKaizer Chiefs into yokubana njengoba uDupreez befunwa phesheya, kwakutheni ingamhambisi. Ngoba kwamele uDupreez imkhulule wahamba pheka phesheya uzenzela igama, ngoba kusho ukuthi ebekwanyengezwa yiKaizer Chiefs ngokuba bekuphelile ngayo umfana omdala. Ngomnye kwabadlali ke iKaizer Chiefs ekuthiwa ke iza kumkhulula apha ke ekupheleni kwale sizini. Kunye ke noKhanyisa Mayo umfana omdala ke isizathu sakhe ke akaperform, umfana omdala une-injuries njalo, akaperformi, kuzothi ga ngoku akakasiphakamisa isandla sakhe ukuqela leKaizer Chiefs. And iKaizer Chiefs ke ngoku inee-players ezininzi. KunoWandile Duba ebekumele uba badliswa siskim, kodwa iskim sike babekwe ebhentshini ixesha elide. Kuzanywana noKhanyisa Mayo into yokubana ngoba bezizistrikers ezinamagama, kuzanywa into yokubana banikeze amathuba okuzibonakalisa, kodwa ke nabo abakwazanga usiphakamisa isandla. Ngomnye komdlali ke lo kuthiwa ke iKaizer Chiefs ke naye izawuthi isithathe isigqibo ngaye into yokubana noko ayizukumsayina. Injalo baphulaphula, mhlawumbi ke nani ke ningene nitsho into yokubana ke ingaba nina niyiva njani le meko. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.